Ball, bhí mu ag leabhart faoin na deartháireacha Wright, na ceapadóirí cáiliúla sin a bhain an chéad eitid a riamh hana. Nis, cheap me go mar se go deas, chá scríobhfadh muid iontráil Dialainne mar á dhá gur muide na deartháireacha Wright. Na mar sin go hintach. Nis, más fud gur scríobh tú iontráil Dialainne a riamh, bheadchas a ghfuil scríobh Dialainne píosabeag níos difriúla ná bheith scríobh Scoil. Breanna muid ag rudaí tá difriúla nis. Scríobh muid a gúnaí san aimsir chaite. Scríobh muid faoin na rudaí a tharla an lá sin. Chur muid dáta an lé an lá sin an. Scríobh muid ag an tús a dhéalann a chara, má tá muid ag scríobh ag an díalann. Scríobh muid a gúnaí sa chéad farsa. Bhí mé, rinne mé, rudí mar sin. Úsáid muid teanga neamh-edimúr. Ní bhí muid ag spáinse go dhaoine eile, mar sin scríobh muid an teanga a bheadh muid a gúsáid muid hain. Scríobh muid rudaí in áard ama freisin. Úsáid muid fídicí agus ar tuairimí hain. Agus sin an tábhachtach, tá muid a chá scríobh an díalann chuin hain, mar sin tá ar tuairimí le feiceáil go láidir an. Is féidirling léireoidí nó picturí úsáid, má ba bhíon leat. Agus ag an deire síonann tú de anim. Nis, mar dúirt me, scríobh muid iontráil Dialainne inis mar á dhá gur muide Wilbur Wright, hééis an lá starúil sin. Ú tú ré? Nis, céad an chéad rud a chasmuid a dhéanamh. An dáta scríobh, maithú. Cén dáta a bhí an ríist? An tríú lá nullag. An tríú lá nullag. 93. Nis. Chéad rud eile, scríobh muid a dhéalann a chara. A dhéalann, agus bíon séimhú ar focail díalann, maiall ar an tiisiil gairmeach. A dhéalann a chara, amha séimhú eile. A dhéalann a chara. Caclór. Nis, ceapan gúil se ar bís, mar sin scríobh me rud éigean mar seo. Faoi dheire. Faoi dheire. Rinne muid é. Rinne muid é. Tá muid ag scríobh sin aimsir chaite. D'oibre an tinnill agus detil orville. D'oibrig an tinnill. Nis tá tí fleiscíonn sin, cén fáil sin? Is focail fidinscinach é innill. D'oibre an tinnill agus detil orville. Detil orville an chéad eitleán le cumhacht innill. An chéad eitleán le cumhacht innill. Nis, ba an focail innill se píosabeag difriúil, mar go an focail cumhacht ag teacht ribhe. Le cumhacht innill. An tiisiil gineideach. Tá sé difriúil. Nis, céad a chéad ar dhearas muid. Cha muid an waidin, focail baninscinach, an waidin ar fad ag réiteach.